Vive la France! Vive la France multicolore! C'est bleu d'Auvergne, c'est blanc de poulet, c'est rouge sanglant, et parfois même avec. Ces banderoles et ces drapeaux bariolés, ces défilés printemps-automne à la mode de chez nous, entre nation et république. À force de répétition, on trouvera bien un juste milieu. Bastille, sans doute. Ils sont mignons, ces prolétaires, enchaînés aux nuits blanches des 3 bits, pour mettre un peu de beurre dans leurs épinards tout en travaillant au noir. C'est aussi ça, la France, black, blanc, beurre, son tissu social qui s'effiloche, parti rejoindre Gavroche dans le caniveau des belles lettres de Rousseau. Est-ce la faute à Voltaire, ou celle de ceux qui ne savent que se taire et se terrer dans le silence de l'indifférence? Enfin, passons. C'est bientôt le 14 juillet. Vive la France et ses feux d'artifice qui masquent la misère et la détresse de son peuple. Au régime, les indigents. Les régiments descendront en héros quelques litrons, puis les Champs-Élysées. Des professionnels de la mort qui roulent des mécaniques, des chèvres par légion, et un joueur de poker menteur, venu pour ses gains, évidemment. Alors imaginez, dites-vous bien quand même, hein, que chaque année, 2 semaines sont nécessaires pour mettre en place les festivités annuelles d'une quelconque marche militaire qui ne restera pourtant pas dans les annales. Faut croire que ça ne tourne pas rond chez ces écervelés qui préfèrent parader en grande pompe funèbre sous un soleil de plomb plutôt que déguster un cocktail saucisse merguez aux frais de la princesse. C'est certes moins bling-bling qu'un barbecue de lèche-culs et de suspects dans les jardins élyséens. Pardon pour les redondances, mais ce n'est pas moins clinquant que le cliquetis des menottes et les coups de matraque qui s'abattent sur le dos d'enfants prétendument indésirables. Et vive cette France bourgeoise, boursicoteuse, aujourd'hui SDF, entendu, sans domestique fixe. Voulez-vous une bonne ou une bonne soubrette, c'est tellement dur à trouver de nos jours. Ce ne sont que des élites élues anti-l'état. En l'état, des sensus de l'État qui s'assurent de l'usure de nos institutions, en susurrant à nos œillères de lancinants discours de haine et d'ignorance, de méprise et de méfiance. Elle est pas belle, la France, et son langage? Sa langue de bois, ses langues de pute, son franc-parler, en somme. La France et son savoir, son intelligence et sa culture dont on se félicite, mais qu'on évite de transmettre à sa progéniture. Pas le temps? Non, pas l'envie. On préfère de loin s'enivrer de plaisirs éphémères les soirs de grande beuverie. La conscience endormie sur les lauriers de notre histoire, ses lumières aujourd'hui, à court d'idées et de mémoire. Et puis, de nos jours, nul besoin de diplôme pour voir crever des mots. Il suffit pour cela que télécommande. Interville, non, je zappe. Secret Story, non, je zappe. Le JT, non, je zappe. Vive la France et ses loisirs. Ces paniers de crabes et des lecteurs qui donnent de la voix dans les rues plutôt que dans les urnes. Comment leur en vouloir quand on ne fait plus confiance à une présidence cerclée de généraux, de généreux capitaines d'industrie pour qui la démocratie ce n'est plus que des mots démodés à dénoncer dans leur discours au long cours en guise d'exercice de style, comme un démon qu'on exorcise, tout comme leur bon sens et bien sûr celui du ridicule. Depuis que ce dernier n'est plus létal, il s'étale en place publique aux côtés de ces hontes zoologies dépourvues de déontologie, elles aussi victimes de la mode. Allez voir chez France Télécom, SIC, ces équipes épiques et ces bourrins en uniforme qui pour un rien montent sur leurs grands chevaux. Pour peu qu'ils en aient les talons. Voyez ces ânes sortis de l'ENA, la fleur au fusil,
la peur en étendard. Ils n'ont que le passé comme seul projet d'avenir. Et à l'heure où je vous parle, planqués derrière leur préfecture, ils sont prêts à tout pour faire sauter le couvercle d'une marmite. Notre melting pot à nous, recouvert d'un couvre-feu qui, sans le dire, a toujours cours. Elle est belle, cette France délétère, pour qui la sécurité est à présent la première des libertés. Fin de citation. Ces indiques qui se délectent de l'acte de l'élation en oubliant de dénoncer ces quotidiens délits d'initiés dont ils se repaissent, comme des rats d'égout nourris de ragots et de rumeurs, dans la paresse de l'homme, de l'âme, propre à l'honnête homme. Et je ne vous parle même pas de ces syndicats insignifiants qui s'indignent de ces réformes, difformes puisque sans fond, et qui courbent les chines sous les fourches codines, si facilement séduits par messieurs petits fours et gros cigares. Et tandis que ces hauts fonctionnaires vêtus de queue de pie voleuse et ces véreux candidats de carrière, pas si candides que cela, s'ébattent dans le brouhaha. Quand ils s'ébattent dans le brouhaha de faux débats, tout en répétant leurs amalgames au son de violons devenus monotones. Un ange l'eau sous les ponts passe. De la poudre aux yeux, messieurs, dames. De la poudre aux yeux d'un Nicolas et Pimprenel devenus marchands de sable pour endormir 60 ou 70 millions, ça dépend de qui compte les moutons, 60 ou 70 millions de moutons de panurge. Il n'y a pas d'urgence, disent-ils. Ayez confiance. Et souriez. Vous voilà tous filmés, fichés, chacun son petit casier judiciaire, chacun avec son petit papier et son petit panier à salade. N'est-ce pas judicieux? Et c'est donc ça la France qui a tout pour plaire. Une France qui offre sa raie pudique et laïque à des chèvres qui, rappelez-vous, sont légion, et des moutons tondus comme au premier jour de la libération. Une France ouverte à tous? Non, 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 non. Il semblerait qu'un village people d'irréductible gaulois résisterait encore et toujours à l'envahisseur. Demain, ce sera peut-être le dernier parvenu. Hier encore, c'était les Roms. Hein? Merci beaucoup.